Qu'est-ce donc? Qu'avez-vous? Laissez-moi, je vous prie. Enfin, dites-moi, quelle bizarrerie, hein? Laissez-moi là, vous dis, j'ai couru vous cacher. Mais on entend les gens, au moins, sans se fâcher. Moi, je veux me fâcher et ne veux point t'entendre. Dans vos brusques chagrins, je ne puis vous comprendre. Et quoi qu'ami je suis, tout des premiers... Moi, votre ami. Riez cela de vos papiers. J'ai fait jusqu'ici profession de l'être. Mais après ce qu'en vous je viens de voir paraître, je vous déclare net que je ne le suis plus. Et ne veut nul place des cœurs corrompus. Suis-je donc bien coupable, Alceste, à votre compte? Allez, vous devriez mourir de pure honte. Une telle action ne saurait s'excuser. Et tout homme d'honneur s'en doit scandaliser. Je vous vois accabler un homme de caresses et témoigner pour lui les dernières tendresses, de protestations, d'offres et de serments, ou charger la fureur de vos embrassements. Et quand je vous demande après, quel est cet homme? À peine pouvez-vous dire comme il se nomme. Votre chaleur pour lui tombe en vous séparant, et vous me le traitez à moi d'indifférent. Morbleu, c'est une chose indigne, lâche, infâme, de s'abaisser ainsi jusqu'à trahir son âme. Et si par un malheur j'en avais fait autant, je m'irais de regret pendre tout à l'instant. Je ne pense pas que les cas sont pendables. Et je vous supplierais d'avoir pour agréable que je fasse un peu grâce à vos arrêts et qu'on ne me pende pas pour cela, s'il vous plaît. La plaisanterie est de mauvaise grâce. Oh, mais sérieusement, que voulez-vous que l'on fasse? Je veux qu'on soit sincère. Et qu'en homme d'honneur, on ne lâche aucun mot qui ne parte du cœur. Quand un homme vous vient embrasser avec joie, il faut bien le payer de la même menoie. Répondre comme on peut à ses empressements. Rendre offre pour offre, serment pour serment. Non, je ne puis souffrir cette lâche méthode qu'affectent la plupart de vos gens à la mode. Et je ne hais rien tant que les contorsions de tous ces grands faiseurs de protestations, ces affables donneurs d'embrassades frivoles, ces obligeants diseurs d'inutiles paroles, qui de civilité avec tous font combat et traitent du même air l'honnête homme et le fin. Mais quel avantage a-t-on qu'un homme vous caresse, vous jure amitié, foi, zèle, estime, tendresse, et vous fasse de vous un éloge éclatant, lorsqu'au premier faquel court en faire autant? Non! Non, il n'est point d'âme un peu bien située qui veuille d'une estime ainsi prostituée, et la plus glorieuse a des régales peu chers dès qu'on voit qu'on nous mêle avec tout l'univers. Sur quelque préférence, une estime se fonde, et c'est n'estimer rien qu'estimer tout le monde. Oh! Puisque vous y donnez dans ces vices du temps, morbleu, vous n'êtes pas pour être de mes gens. Je refuse dans le cœur la vaste complaisance qui ne fait du mérite aucune différence. Je veux qu'on me distingue. Et pour le trancher net, l'ami du genre humain n'est point du tout mon père. Quand on est du monde, il faut bien rendre quelques dehors civils, comme le veut l'usage. Non, vous dis-je, on devrait châtier sans pitié ce commerce honteux de semblant d'amitié. Je veux que l'on soit homme. Et qu'en toute rencontre, le fond de notre cœur, dans nos discours se montre, que ce soit lui qui parle, et que nos sentiments
ne se masque jamais sous de vains compliments. Il y a bien des endroits où l'honnêteté deviendrait ridicule et serait peu permise. Et parfois, n'en déplaise à votre illustre honneur, il est bon de cacher ce que l'on a dans le cœur. Serait-ce à propos, et de bienséant, de dire aux mille gens ce que l'on d'eux on pense, et face à un homme que l'on hait, qui déplaît, lui déclarer lui déclarer tel que c'est? Oui. Quoi? Donc vous iriez dire à la vieille Émilie qu'à son âge il ne sied guère de faire la jolie et que le plan qu'elle a scandalise chacun? Sans nul doute. Et Adorilas? Oh, Que sa gloire, et Adorilas, qu'il est trop opportun, et que nul court, l'oreille ne lasse, à fanfaronner sa gloire, et l'éclat de sa race. fort bien. Vous vous moquez? Je ne me moque point, et je vais n'épargner personne sur ce point. Mes yeux sont trop blessés, et la cour et la ville ne m'offrent rien qu'objet à m'échauffer la bile. J'entre en une humeur noire, en un chagrin profond quand je vois vivre entre eux les hommes comme ils font. Je ne trouve partout que lâche flatterie, qu'injustice, intérêt, trahison, fourberie. Je n'y plus pu tenir, j'enrage. Et mon dessein est de rompre en visière à tout le genre humain. Oh, chagrin philosophe est un peu trop sauvage. Je ris des noirs éclats où je vous imagine. Et vois un peu avec nous deux, avec les mêmes soins, ces deux frères que peint l'école des maris, dont... Mon Dieu! Mais laissons là vos comparaisons fades! Non, tout de bon, cessez ces accarcades. Le monde, par vos soins, ne changera pas. Et la franchise qui a pour vous tant d'appât. Je demande de vous dire franc ce que cette maladie fait partout où vous allez à une comédie. Et cet outrage que vous avez envers les mœurs de notre temps vous tourne ridicule auprès de bien des gens. Tant mieux, morbleu, tant mieux. C'est ce que je demande. Ça m'est un fort bon signe, et ma joie en est grande. Tous les hommes me sont à tel point odieux que je serais fâché d'être sage à leurs yeux. Vous voulez tant de mal à la nature humaine? Oui, j'ai conçu pour elle une effroyable haine. Tous les pauvres mortels, sans exception, sont-ils enveloppés dans cette aversion? Pourtant, à notre siècle, il me semble... Elle est générale, et je hais tous les hommes. Les uns, parce qu'ils sont méchants et malfaisants. Et les autres, pour ne pas être méchants, complaisants, et n'avoir pas pour eux cette haine vigoureuse que doit donner le vice aux âmes vertueuses. De cette complaisance, on voit l'injuste excès pour le franc scélérat avec qui j'ai procès. Au travers de son masque, on voit à plein le traître. Partout, il est connu pour tout ce qu'il peut être. Et ses roulements d'yeux et son ton radouci n'imposent qu'à des gens qui ne sont point d'ici. On sait que ce pied plat, digne qu'on le confonde, par de sales emplois, s'est poussé dans le monde, et que par eux, son sort de splendeur radouci fait gronder le mérite et rougir la vertu. Quelques titres honteux qu'en tout lieu on lui donne
son misérable honneur ne voit pour lui personne. Nommez-le fourbe, infâme, scélérat maudit, tout le monde en convient et nul n'y contredit. Cependant, sa grimace est partout bienvenue. On l'accueille, on lui rit, partout il s'insinue. Et s'il laisse par la brigue un rang disputé, sur le plus honnête homme on le voit l'emporter tête bleue. Ce me sont de mortelles blessures, de voir qu'avec le vice, on garde des mesures. Et parfois, il me prend des mouvements soudains de fuir dans un désert l'approche des humeurs.